Апроект «Алакә абжьы» ишәыднагалоит аудиошәҟәқәа ахәыҷқәа рзы. Ацыца. Еиҭеигеит Валентин Коӷониа. Лыгажәык ацыца еиҭеиҳаит. Иџьарџьаруа иазҳаит ацыца. Алыгажә ацыца ыҵихырц далагеит. Дахеит, деиҭахеит, аха изыҵымхит. Алыгажә ацхырааразы иҭакәажә длыԥхьеит. Аҭакәажә алыгажә дыкны дихәеит, алыгажә ацыца кны дахәеит. Иахәеит, еиҭахәеит, аха ирзыҵхуам ацыца. Аҭакәажә ацхырааразы лмаҭа длыԥхьеит. Амаҭа аҭакәажә дыкны длыхәеит, аҭакәажә алыгажә дыкны дихәеит, алыгажә ацыца кны дахәеит. Иахәеит, еиҭахәеит, аха ирзыҵхуам ацыца. Амаҭа ацхырааразы рласба Хәдыш даԥхьеит. Хәдыш амаҭа дыкны илыхәоит, амаҭа аҭакәажә дыкны длыхәоит, аҭакәажә алыгажә дыкны дихәоит, алыгажә ацыца кны дахәоит. Иахәоит, еиҭахәоит, аха ирзыҵхуам ацыца. Хәдыш ацхырааразы Ҵис иаԥхьеит. Ҵис Хәдыш кны иахәоит, Хәдыш амаҭа дыкны илыхәоит, амаҭа аҭакәажә дыкны длыхәоит, аҭакәажә алыгажә дыкны дихәоит, алыгажә ацыца кны дахәоит. Иахәоит, еиҭахәоит, аха ирзыҵхуам ацыца. Ҵис ацхырааразы аҳәынаԥ иаԥхьеит. Аҳәынаԥ Ҵис кны иахәоит, Ҵис Хәдыш кны иахәоит, Хәдыш амаҭа дыкны илыхәоит, амаҭа аҭакәажә дыкны длыхәоит, аҭакәажә алыгажә дыкны дихәоит, алыгажә ацыца кны дахәоит. Иахан, еиҭахан, иаҵырҳәеит ацыца. Даԥхьон Леон Барченко.